Wszystkich zebranych w pięknym odcinku Apexik. Nasze oczywiście małpy doświadczalne. No i następna para broni. Oczywiście kto by się spodziewał, że nagram następny odcinek tego. No i Messenger. Ponownie. Naprawdę to ktoś dzwonił podczas nagrywek pierwszego tego. To jest goły RE45. Taki w ogóle bez niczego. Szczera, dobra broń, jak się umie grać. No to dobra. To teraz ogarnijmy ulepszenia. Pierwsze ulepszenie to jest oczywiście stabilizator lufy, który działa pięknie. Czyli po prostu ma stabilizację lufy. Oczywiście to jest taki tłumik, bo wszystkie legendarne bronie, jak wam powtarzałem w tamtym odcinku, ma duża redukcja odrzutu. No, czyli duża redukcja odrzutu, tak samo jak nasz czyli duża redukcja odrzutu. No to czym się to może różnić? No, tym, że minimalizuje rozbłysk po wystrzale. Jakby ja tego nie rozumiem. Chyba chodzi o to, że wrogowie widzą, jak strzelamy. Ale nie wiem. Jakby ja tego nie używałem jeszcze, ale to właśnie tak, bo ja tym nie gram w ogóle. No i w każdym innym razie strzela to teraz bardzo... No nie zleci gdzieś do góry, do dołu, takie... Bloodhunter. Na pewno żeście robili to na poradniku tego. A jak nie, to też wam to pokażę. To tak, no to jest oczywiście powiększenie magazynku. Bierzesz to, masz większy magazynek. Łatwe. Nasz cyfrowy też pokazuje wrogów. Też proste. I teraz tak, ogarnijmy sobie drugi celownik, czyli taki kropka, taka kropeczka, kropunia. To jest do wielu karabinów, chyba nawet do wszystkich, tak mi się wydaje. No, coś około do wszystkich. No i to ma taki kropeczkę. Przy pistoletach ma oczywiście mniejszy celownik, no bo jakbyście mieli strzelać na przykład z takiego, co wam powiem w innym odcinku, z pistoleciku, no to nie miałoby sensu, więc to jest po prostu mniejszy Pokażę wam to na innych przykładach. Dalej mamy P2020, no to jest pistolet. To jest po prostu pistolet. Popatrzcie. Pistolet, który jak strzelisz wszystkie heady w głowę, to umrzesz. No jak masz epicką, no to jest największy. Jak nie, to ci zleci tylko tyle. No, to jest goły, oczywiście, I powiem wam jedną rzecz, która jest bardzo ważna. Jak oczywiście byliście na tamtej lekcji, to wiecie, co to jest. Pociski Hammer Point. Działają też oczywiście do naszego pistoleciku. Popatrzcie. Pociski Hammer Point działają tak samo. Czyli zadają mniejsze obrażenia przy nieosłoniętych celach. Jak widzieliście, zadałem sporą ilość obrażeń. Na przykład miał teraz nieosłonięte i zleciało mu aż tyle. A bez pocisków Hammer Point sami widzieliście. To jest 53 na jednego hita. Bo jak nie ma osłony, to pyk. 53, naprawdę dobra broń. Jak ktoś nie ma osłony, ale tak to nie ma sensu tym grać. Są lepsze bronie. O i oczywiście powiększenie magazynku, to samo co do tamtego, ma większy... Oczywiście jest takie fajne, bo pociski Hammer Point mają taką fajną animację, taką teksturę fajną. No i oczywiście ten celownik, a to nie to ten w innym odcinku. No i ten ma tak samo z pistoletem, no pyk. Taki Teraz wam pokażę złotko, nawet nie wiem, czy nie sreberko. To jest po prostu piękne. Jest to broń, karabin R301. A nie, to nie to. To jeszcze nie to, ale jest dobra broń. To jest taki bardziej szturmówka. To jest taka szturmówka. Karabin szturmowy, którym strzelasz, dosyć szybko, ale na blisko jest dobry na blisko, ale nie jest aż taki dobry jak broń, którą wam zaraz pokażę. To jest R301, na gołe, tak. Jest dobry, jak się nie umie grać, nie ma za dużych tych. Teraz mamy coś, będziemy mieli tutaj dużo ulepszeń. Będzie to dłuższy odcinek niż tamty ze strzelbami, nie będzie to około 10 minut, nawet 15 może więcej. No i to jest standardowa kolba. Oczywiście co mniejsze mają mniejsze
te mniejsze zastosowania, na przykład te powiększenia, to chyba sami to ogarnialiście, chyba jesteście kumaci. I teraz patrzcie, przy celowniku, znowu mi się pomyliło, że pierwszy jestem. Przy celowniku jest większy, wydaje mi się, że jest większy, znaczy nie wiem, nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że jest większy. Okej. No i tutaj mamy jeszcze coś, bo pewnie graliście kiedyś w Titanfalla, jak chcecie grać w Apexa, albo nie, jakby ja grałem. To jest taki, ten, kolba standardowa. To jest standardowa kolba, która, a jeszcze nie pokazałem wam tej broni, która, jakby, no, trzymasz ją, jakby. Przeczytam wam teraz. Szybkie dobywanie broni oznacza redukcję odchylenia przy celowniku. No, czyli to jest takie, że zamiast strzelać tak, że do góry, to strzelać i to strzelać tak trochę mniej. Oczywiście stabilizator lufy też jest. Też to jest właśnie trochę tak, że można bardziej na daleko. No, to jest prawie to samo. To jest takie, no. Tutaj są oczywiście takie rzeczy, to wszystko działa tak samo. Oczywiście powiększenie magazynku, no i doszliśmy do ulepszenia. Czyli podajnik kowadełkowy. Zwiększa obrażenia od broni. Półautomatycznej, lecz zmniejsza szybkostrzelność i zużywa więcej amunicji. No to patrzcie teraz. Strzelam. Jest szybkie i zadaje tyle, ile widzicie HP. No, czyli tak około 26. 26 na strzała, 56 na 2 strzały, no. Coś w tym stylu. No i teraz mamy podajnik kowadełkowy. Strzela trochę mniej szybciej i szybciej się amunicja niszczy. Tak mi się w sumie wydaje. 28. Jakby nie widzę różnicy, przepraszam bardzo. Ja tu różnicy nie widzę. Przepraszam, ale różnicy nie widzę. Aha. Teraz to dopiero zobaczyłem. To trzeba zmienić. Ty, nawet ja się czegoś uczę. 70. To jest taki, no jakbyście chcieli na daleko z tego strzelać. Teraz wyciągnę to. I zmieniam na B. Strzela tak. No jakby normalnie ten, ale tak to jest mocarne. Dobra, to ja już nawet się czegoś nauczyłem. Przez was. Przez was się nauczyłem czegoś. Musiałem się czegoś uczyć przez was. No, czyli tak to działa, tak w sumie. To jest R301. I to jest R99. Piękna broń. Piękna broń. Kocham tą broń. Ona jest super. Oczywiście, no nie jest aż taka super, jak się z nią... O, wiedzieliście, co odwaliła? Jak nie ma żadnego... tego... Lufy jak nie ma, to jest trochę gorsza, no ale na przykład w pośpiechu, no to jakbym tak strzelał, próbował strzelać, no to... No, ale tak to... To wiecie. Teraz sobie zabierzemy do niej ulepszenia, to jest to samo kolba, redukcja odrzutu, na przykład patrzcie teraz, no to było ostre, tylko to strasznie zżera amunicję. Jakby nie musisz trafić wszystkiego, żeby kogoś zabić, jak masz 2, to jesteś bogiem. A znowu sekretarnie chcąc. No i oczywiście powiększenie magazynku, to jest dobre, bo jakby nie daje dużo, ale strzela w każdym czynnym razie szybciej. No i nie ma ulepszenia, celownik oczywiście taki jak... Spróbujmy. Pyk. No celownik celownikiem. Dalej, alternator. PM alternator. Pewnie sobie pomyślicie, no fajne takie spoko, takie ładne takie. To było spoko w Titanfallu, bo się nim dobrze grało. Ale tutaj jest w ogóle inna taktyka. Bo strzela tak samo, no niby jest ok, strzela tak samo, ale obrażenia. Tutaj chodzi o obrażenia. Jakby jak umiesz tym grać, to i tak nie jesteś aż taki dobry. To jest taki PM. Taki PM dla dobrych graczy, czaicie. Coś w tym takim stylu. Powiększenie magazynku tak samo. Kolba tak samo, tylko patrzcie teraz takie oszukiwanie, patrzcie. Alternator nie ma kolby.
A mówię, że tak. Takie smutne. Przepraszam za ten szum w tle. To mój komputer, który używa na maksymalnie... Który długo działał. Jakby przepraszam za... Przepraszam za to, on jest gamingowy, no ale nie działa tak jak chciałem. Babciu! Trudno, no chyba przeżyjecie. Jak nie przeżyjecie, no to piszcie, to będę coś ogarniał, okej? Bo całą serię ogarnę z tym. Całą serię ogarnę jeszcze z tym, no ale chyba poświęcicie się, żeby zobaczyć kilka pięknych odcinków ze mną. O. No to był Alternator. Oczywiście no jest spoko, jakby ja nie umiem grać. Jest git. Nie umiem się za bardzo wypowiedzieć. No i tutaj mamy taki... No i tutaj mamy szturmówkę. Tutaj mamy szturmówkę, która strzela oczywiście tak. Jest to taki karabin, który dobrze się strzela, jak się strzela na daleko. Zabierzmy celownik pierwszy. Na przykład teraz jest spoko, no bo sobie wymierzycie do takiego ziomka, co sobie stoi, no i pyk, no to nie żyje. Ale fajnie, bo jest w tym też oczywiście ulepszenie. Jeśli się tego nie spodziewaliście, no bo większość broni ma ulepszenie, ale to tak, jest stabilizator lufy. Nie mogę sobie trafić, jakby ja wolę grać na kontrolerze, jakby no przepraszam. Tak, oczywiście powiększenie magazynku, wszystko działa tak samo. Kolba też. No i teraz patrzcie. Spust dwustrzałowy. Widzieliście oczywiście naszą piękną EW8. Też działa na spust dwustrzałowy. No i bracie spust dwustrzałowy. No i teraz się robi gorąco. Bubum, bubum, bubum. Wali 2 razy tyle. No to jest jak u strzelby, tylko że taki karabin szturmowy. Oczywiście możesz to sobie zmienić. No ale pojedynczy, no ale w każdym czy innym razie lepiej jest grać podwójnym, no bo w każdym czy innym razie jest to... No jest to ulepszenie, takie mocne ulepszenie. Bum bum, bum bum, bum bum. Bum bum, bum bum, bum bum, bum bum. Zobacz, trochę jeszcze chyba mamy czasu, jakby mówiłem wam, że to i tak będzie dłuższy odcinek. Mamy granaty, no to granat ten zadaje dużo, zadaje w większości... No, w większości ten, jakbym go nie trafił i walnął obok, to rozwaliłoby mu tylko tarczę, jakby to jest taka na tarczy gwiazda energetyczna, to jest odłamkowy, czyli chwila, na kogoś, kto jeszcze nie trzeba cię dobić, znaczy tam jest jeszcze jeden, ale na razie będziemy mieli 2 innych kolegów, trzeba cię dobić, bierzemy to i rzut, to chyba go zabije, tak mi się wydaje. Nie no, 100 mu też zadaję. No ale w każdym czy innym razie to nie jest na osłonę, tylko bardziej na takie odłamkowy, no. Nie wiem jak ja wam to wytłumaczyć. No widzieliście, że... O, dostał za 10. No, za gwiazda zadała tylko to, a później tylko 70 jak walnęła w samo ciało. Czajcie o co chodzi. No i teraz tak. Następne to jest termit. Termit jest gorący. Tak zwany. No bo pierwsze co sobie myślicie, to jest taki... O, to jest... Pali się! Pali się! Pali się, dostałem. Pali się, co nie? No ale, no nie, to jest termit. Termit działa tak. Jak ktoś cię użyje, jak użyjesz to na kogoś, ktoś dostanie, zacznie uciekać, to i tak go będzie to bić. Jakby ja wam to na razie nie mogę wytłumaczyć, bo nie mam przy sobie kolegów. Nie mam przy sobie kolegów. Mogę niby włączyć boty, a to też będzie poradnik. He. Oczywiście, no to były granaty, to były bronie. No i pamiętajcie, jutro lecimy z ciężkimi oraz z tymi właśnie rzeczami, czyli leczeniem. No, bardzo wam dziękuję za oglądanie. No i widzimy się w następnym odcinku. Hej! I teraz powinno być cięcie w sumie. Czyli cięcie teraz jest. Jakby